Hello friends, welcome back to another video. Ten tuna hin sei diu chu deactivate iti bol diu ham na. Chu hin sei diu hin, jeh chun abul a kona ajona gei nei hin vetpeh a, channel a tha nei le lungset tah in like, share, subscribe nei bolpeh diu no. Kahin tem e, kipa masang kamin chu Labung ahi. Kipa in ka video ho abul a kona ajona gei nei hin vetpeh jing kipa thu kahin sei, channel a tha nei le lungset tah in like, share, subscribe nei bolpeh diu no. Kahin tem ve. Direct pan te video masa a pa a chu eiho lang, eiho tua thuboi lai tah, ahilou le, thuboi jeh a min i phone u check nom, min i phone u hin hack nom na. Ahilou thil dang dang a kona, apps lang a kona hi, link lang a kona hin, ahilou ti lang ho a kona min i phone uva ipi um am ti aha khol e chu. Aha khol jeh a chu video hin kisem a iti kihet diu ham kiti a video kin sem ahin. Chuchu nana vet diu hin cha chu tamtah comment nong min iti ladoh diu ham pa chu na. Min tia call forwarding a um tele iti ladoh diu ham chuchu nei hin dong in chuchu hin sei diu iti ladoh diu ham na. Chuchu aladoh na dinga chu ipi bol diu ham tile screen a hi live a kahin pe ding. Amasapen a iche diu chu hile, call log mama iche diu na. I vetna jong chu call log mama iche uva, i vetna hin tua call log mama iche diu, deactivate bol diu va chu na. Min ei hack mo, ei hack kha jong le iti deactivate kibol ham na, chu kahin sei ding. Amasapen a hi call log a iche diu cha hi ipi na bol diu ham tile. Hash hi ni vei meh diu. Jou teng le 62 hash hi meh diu na. Jou teng call diu hi. Sim hoi ani a chun sim ni na chu sim ni a chun try in na. Ten tia hi bol diu. Tia bol to IMEI code started kitin de. Call forwarding error successful kiti jeng na. Chi ahung kiti teng le chun cha kona chu ima jouse thi ngai jeng khat vei dinga chu thi ngai jeng na. Na sim a kona min thil hin bol chu kona thi ngai jeng ahi. Chi chu hin kipa in abul a kona ajona gei nei hin vetpeh jing kipa thu kahin sei na. Kipa.